Byrbryd Mistar Urdd. Bydd angen grawnfwyd, reis, pwff, siocled gwyn, lliw bwyd gwyrdd a lliw bwyd coch, eisin du, tin pobi crwn, powlen gymysgu a llwy bren. Rhoi 200 gram o siocled gwyn yn y powlen gymysgu. Toddi'r siocled gwyn. Rhoi'r grawnfwyd reis pwff yn y powlen. Cymysgu. Rhoi yn y tin pobi. Patio gyda cefn y llwy. Rhoi'r tin yn yr oergell am hanner awr. Cacen grawnfwyd reis pwff. I wneud Mistar Urdd. Torri'r gacen mewn i drionglau. Toddi 50 gram o siocled gwyn. Ailadrodd gyda lliw bwyd coch. Cymysgu i wneud siocled coch. Ailadrodd gyda lliw bwyd gwyrdd. Cymysgu i wneud siocled gwyrdd. Rhoi'r siocled gwyrdd dros gwaelod y triongl. Rhoi'r siocled coch dros ganol y triongl. Rhoi'r siocled gwyn dros dop y triongl. Rhoi yn yr oergell am 20 munud. Gorffen gyda eisin du. Byrbryd Mistar Urdd. Joio.